Arui ithumna advertisement akha nganāngarumsa. 2025 kumwui Wildlife Photography Competition li sharuk khuikhavai Manipur sorkarna ngahotdalei. Wild Mammals of Manipur in Their Natural Habitat kaji tuikuili Panda Forest Department, Government of Manipur na State Level Wildlife Photography Competitions makhokmira. Ngahān chiwui vang application forms kala rules and regulations Government of Manipur Chief Wildlife Warden wui office Sanjenthong li khuipaira. Office maningakha website forest.manipur.forest.government.in lila yangkhuipaira. Photography ngahān chili kazang entries chi concerned Divisional Forest Officer li misanglu. Lam maningakha email agwildlife.manipur@gmail.com li mivālu. Chi maningakha Manipur Sorkar PCCF Wildlife cum Chief Wildlife Warden Office li misanglu. Photography ngahān chiwui submissions rākhara makha June tarik 30 ngazin pung 5 makānranglakha misangpaira. Ngahān chiwui best photographs wui lupā 10,000 mira. Citations eina ngasoda cash prize chi ajakum department chiwui state level functions kachā akhali mishokra. Chānpao hi Manipur wui Principal Chief Conservator of Forest, Wildlife and Chief Wildlife Warden wui office eina mikashokna.